Krama Banjar Tubuh, Desa Batubulan, Kecamatan Sukawati, Gianyar, ngamargiang upacara piodalan ring Balé Tempekan Batukaru Asri. Pujawali ngenem sasih puniki setata prasida kamargiang, sangkaning kadasarin antuk pakilitan pasemetonan krama irika sané rumaket. Pujawali sané kamargiang krama Tempekan Batukaru Asri, Banjar Tubuh, Desa Batubulan, kadasarin antuk rasa sagilik saguluk salulung sabayantaka, karemba olih krama saking makudang-kudang suku wiadin agama. Majeng pidabdab upakara wiadin upacara, krama sampun rauh saking semeng kantos sore ngaturang ayah. Samian masikian dados masemeton, mangda pujawali sané kamargiang ngenem sasih puniki prasida antar labda karya. Ring pamargin pujawali antuk madasar rasa manyama braya, krama Tempekan Batukaru misuguhang tigang soroh sesolahan rejang, minakadi rejang sari sané kabaktayang alit-alit irika, sesolahan rejang déwa saking para yowana, miwah sesolahan rejang renteng sané kabaktayang olih ibu-ibu PKK Tempekan Batukaru Asri. Pamargin piodalan kapucukin antuk dané pamangku, saha kapuput antuk nglaksanayang pangubaktian. Nanti pada saat pelaksanaan ini tentu kita melibatkan seluruh warga yang ada di sini. Dari pagi kita melakukan kegiatan potong babi dan, apa namanya, istri-istrinya juga ngaturang ayah. Dan pada sore ini kita akan melakukan persembahyangan bersama dengan yang dipuput oleh jero mangku dan diiringi dengan tari-tarian dari ibu-ibu, kemudian anak-anak kami, yaitu dari Rejang Renteng, Rejang Dewa, sama Rejang Sari. Tempekan Batukaru Asri, Banjar Tubuh, Batubulan, wantah pinaka krama tamiu sané mawit saking makudang-kudang wewidangan rumasuk saking dura Bali, saha wénten taler krama dura negara. Tiosan mawit saking makudang-kudang wewidangan, krama Tempekan Batukaru Asri taler mawit saking makudang-kudang suku miwah agama. Yadiastun mabinayan, krama Tempekan prasida nyihnayang pakilitan pasemetonan utawi toleransi. Idup masanding antuk akéh pabinayan, majeng krama Tempekan Batukaru wantah parindikan sané dahat luih, napi malih setata idup pakedék pakenyung, paras-paros, sarpanaya. Tempekan Batukaru ini benar-benar sangat beragam karena terdiri dari, di satu sisi dari suku, sorry, agama yang berbeda, kemudian ada juga orang asing di sini, Bapak. Kemudian kita implementasikan dalam kehidupan sehari-hari adalah kita sering sekali mengadakan, apa namanya, ya, silaturahmi dengan teman-teman yang ada dan Karumaketan pakilitan pasemetonan krama Tempekan Batukaru Asri nénten ring parikrama adat wiadin budaya kémanten. Nyoman Mardika maosang, pakilitan punika taler kakantenang ring parikrama kerja bakti sané kalaksanayang nyabran sasih. Palemahan ring Tempekan Batukaru Asri sané akéhipun 58 KK puniki, taler setata kakantenang resik santukan samian nyarengin nyaga palemahan saha sareng-sareng masang paving ring margi sané wénten irika. Tim Liputan nguningayang.